Buah dairiko tongeng mapo jiki aja muka tongeng ngalun ranada mureko memedega papo jimuria deme mana umelo man rasa mata je. Siapa yang nggak tahu lagu ini? Yes, termasuk coba. Aku juga kemarin sempet coverin lagu ini juga karena aku suka banget sama lagu ini pastinya ya. Apalagi orang-orang Sulawesi Selatan ya kan, pasti lagu ini tuh kemarin kan viral banget. Iya, lagu ini nyanyiin sama Selviama. Yes. Dan yang pasti, hai, ketemu lagi dengan Aidul Fikri di sini dan hari ini aku ditemenin sama Raya Riampa. Apa kabar kalian semuanya? Aku harap kalian semuanya dimanapun berada dalam keadaan sehat walafiat, tanpa kekurangan satu apapun, lahir batin semuanya para subreker aku bahagia juga pastinya ya. Amin. Rabbal alamin. Tadi kita udah nyanyiin lagu PPKM. Yes. Apa itu Raya PPKM? PPKM adalah, gue takut salah ya kan? Iya. Puadai papojiko mapojiki. Iya, enggak sih lo ngomongnya? Kayaknya bener deh. Ini lagu Selviama. Yes. Awalnya tuh cover. Mm-mm. Lagunya Bang Adi Balsarul, Cinta Bilang Cinta. Tapi akhirnya dijadikan single. Dan lagu ini boom. Dan lagu ini viral banget. Dan luar biasa. Rata-rata orang-orang Makassar atau orang-orang Bugis pasti udah nyanyiin lagu ini setiap acara pesta-pestanya. Pasti jadi lagu wajib ya lagu ini. Termasuk Reza nyanyiin lagu ini juga. Yang notabene-nya dia orang Bugis juga. Yeah. Bugis apa Makassar ya? Bugis ya? Bugis. Aku nggak tahu deh Reza ini Bugis atau Makassar. Soalnya Bugis sama Makassar kan berbeda kan. Nah, Reza juga nyanyiin lagu ini dan hari ini kita bakal ngereaksiin. Yes. Reza nyanyiin lagu PPKM ini. Yes. Kita gak nyebutin judul panjangnya, takut salah. Salah, ya. Soalnya kita bukan orang Bugis nih ya, takutnya salah terkenak gitu. Orang juga udah familiar banget PPKM tuh lagu ini. Iya. Makanya langsung aja kita tontonin lah daripada panjang lebar. Kita tontonin Reza nyanyiin PPKM. Tapi sebelum itu jangan lupa kalian nih, siapa nih yang belum pencet tombol subrek? Yes. Ayo, dipencet tombol subreknya. Jangan males, jangan... Aduh, pokoknya harus dipencet pokoknya ya. Sama jalan-jalan juga ke Instagram aku @aidulfikri_kdi. Dan jalan-jalan juga di Instagram aku nih ada di sini. Suka belibet gue di sini aja lihat. D4_kdi. Lu aja bingung D4_kdi. Ya. Langsung aja kita tontonin Buah Dairiko Tongeng Mapojiki dari Reza PPKM. Ini acara rame-ramean juga ya. Ini apakah dia bisa sebagus Selviama nyanyiin lagu ini? Yes. Ini udah kental banget. Selfie banget ya, soalnya lagu ini. Iya. Suka aku dengarnya. Beda gitu ya. Mereka nih suaranya Selfie sama Reza nih sebenarnya sama-sama lembut, sama-sama bening, mengalun, tapi warna suara mereka ini beda. Iya, bisa diciriin gitu kan dua-duanya. Asik. Enak banget sumpah. Mungkin karena mereka orang sana juga apa ya? Udah fasih lah ya. Apa sih kayak kalau bahasa Sunda tuh ada pakem-pakemnya gitu loh ngomongnya gitu. Pengucapannya letu apa-apa itu kan beda ya pronunciation-nya. Pronunciation-nya tuh udah enak banget pelafalan. Tinggal nambahin rasa-rasa. Yes. Apalagi dia udah tahu artinya juga dia tahu gitu kan. Oh,
sih. Itu cengkoknya ini banget sih. Dimakan sama Reza ini cengkoknya parah, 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 bukan lagi. Gila ini mah. Enak banget. Enak banget. Beda banget ya. Ya enggak sih beda cara sih. Nyanyinya beda nih. Tapi enaknya sama. Enak banget. Buah dariku tangin napa jiki. Dinamikanya ada bermain. Iya, dinamikanya bermain banget. Hilang tadi suaranya dari live-nya ya. Sononya ya, weh. Dari sononya nih, videonya nih. Ini kita nggak dapat yang bersihnya seperti apa. Tapi yang penting suaranya. Nah, itu dia. Bersih masih terdengar. Ini Reza-nya nggak tahu nih. Dimana-dimana. Gimana jawaban soalnya nih? Gue terngiang-ngiang lagi sama lagu ini, benar-benar rasa yang berbeda banget. Nah, dari Selvi Yama benar-benar berbeda banget sih. Ini dua-duanya calon diva dari Sulawesi Selatan, gudangnya penyanyi inilah Sulawesi Selatan. Ini yang nonton juga rame sih ya, yang ngeliat ini. Ini jujur nih, kita nggak tahu nih Reza-nya di mana posisinya. Itu tuh yang pokoknya ini, yang tengah. Iya. Cuma agak jauh sih, agak jauh memang ya. Tapi mungkin kita kalau dengar suaranya aja udah enak, udahlah. Oh, cengkoknya beda ding. Tadi bilang ada orang yang nggak ngebolehin ngambil gambar ya. Apa sih tadi kata-katanya? Oh, itu Reza lagi duduk. Oh, iya, Reza lagi duduk di Zoom gitu kan. Tadi tuh memang di Selvi Yama juga diimprov kan. Na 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 upi rasai. Nah, itu tadi cengkoknya beda tuh sama Selvi tuh. Lain. Gue mah tahu gara-gara gue coverin nih, jadi aku tahu nih lagu ini gore. Lagi kayaknya nggak terlalu tahu ya. Kurang tahu kan. Atau referennya doang. Referennya doang karena aku yang coverin jadi tahu nih lagu ini gimana nya. Oh, ini racun lagu ini juga di bagian sini soalnya. Tapi itu keriting banget kalau Selvi. Reza juga keriting banget ternyata, gila. Ini cengkoknya gila ya, lehoi-lehoi nih. Dia nih lehoi. Cengkoknya juga parah ternyata. Selvi tuh udah termasuk keriting banget kan. Gila lah cengkoknya gitu kan, banjir. Tak kalah juga Reza. Ini Reza tuh gak kalah cengkoknya, benar-benar keriting juga. Dengan cara mereka sendiri ya, tapi benar-benar keriting banget. Aku aja gak bisa sekeriting ini jujur li. Wah jujur li. Keriting banget dan enak banget. Nah, dan nadanya nggak lari, itu yang aman tuh. Iya. Bermain banget nih, bermain banget. Gila, aku makin jatuh cinta ini. Bukan cuma cengkok, tapi rasa dia ya, sedap. Iya. Hey.
Cengkoknya banyak banget, keriting banget cengkoknya dan aduh. Aku sukanya tuh ada serak-seraknya gitu kan. Tetap ada serak-seraknya dia. Wadairiko tongeng mapojiki. Ya, warnanya, iya. Warna suara resa di gitu ujung-ujungnya kan. Itu tuh ada serak-seraknya nah. Gitu. Itu yang bikin tambah enak lagi. Kan bener kan serak kan ada seraknya kan na awak bawang si mata cakep gitu ya jadi makin rasanya tuh nambah iya tuh habis sih lagunya udah apa saya di belakang katanya gitu iya kakak terima kasih videonya kak terima kasih videonya terima kasih banyak. Wow, terima kasih videonya yang videoin, thank you banget. Ini enak banget ya. Soalnya ada banyak juga yang mintain aku sama Raiga buat ngereaksiin Reza nyanyi lagu PPKM ini. Dan agak susah gitu nyarinya. Ya. Dan gak ada yang ngirim link juga di mana? Kalau kalian ngirim link ke kita kan kita lebih enak nih. Nah, langsung. Dan kemarin juga kita sempat ngebahas Reza kan, waktu nyanyiin lagu India kan, kita ngebandingin sama Selfie gitu kan. Yeah. Nah sekarang dia nyanyiin lagunya Selfie, lebih enak lagi kita ngebandinginnya kan. Yes. Apalagi ini lagu singlenya Selfie. Bener banget. Jadi yang udah Selfie banget gitu udah lagu ini. Selfie gitu yang mempopulerkan jadi ketahuan nih Selfie gimana, Reza gimana. Di sini tuh aku lihat beningnya tuh sama. Iya, mereka punya suara yang bening, lembut, mengalun, menyampaikan rasanya tuh sama-sama enak dua-duanya. Terus kalau nada tinggi mereka tuh hampir setipe kalau aku bilang, dibilang bulat enggak, dibilang ini enggak, tapi memang enak gitu loh. Melengking enak. Dan tapi warna vokal mereka memang jelas-jelas berbeda banget. Cengkoknya juga di sini hampir sama, dua-duanya banjir cengkok. Jadi mereka tuh bercengkok dengan cara sendiri-sendiri sih. Reza gak ngikutin Selfie Yama yang memang penyanyi lagu ini gitu. Jadi Reza benar-benar caranya Reza, cengkoinnya gitu kan, nyanyinya caranya Reza. Serak-seraknya, tadi mungkin karena memang Reza kan nyanyi lagu slow rock-slow rock sering banget kan selama ini gitu kan. Colornya memang kayaknya suaranya itu, jadi gitu kan. Vokalnya kayak gitu. Jadi ada serak-seraknya, kalau Selfie tuh atau lagu ini ada serak-seraknya gak keluar ya? Kayaknya gak ada deh kalau gak salah. Ya nggak tahu deh, ntar aku dengerin lagi deh. Yang pasti Reza tuh ada ciri khasnya Reza, Selfie tuh punya ciri khasnya Selfie. Tapi jujur dua-duanya aku suka banget. Ini keduanya, kebayang suaranya memang, aduh, ini kebayang kalau berkolaborasi antara Selfie dan Reza seperti apa? Ya. Ayo komporin. Kalau sama-sama Sulawesi mah pasti enak. Nah sih. Itu dia. Ibarat kata ada kedaerahan nih pasti lebih enak lagi nih buat collab bareng antara Reza sama Selfie. Nah, kita tunggu aja dua diva ini. Semoga aja bisa collab bareng, nyanyi bareng. Dan kita tunggu juga nih kalian pencet tombol subreknya. Jangan lupa dipencet ya. Dan juga nyalain loncengnya. Jangan sampai ketinggalan video terbaru dari kita. Dan boleh di-share ke semua sosial media kalian. Kalian juga bisa komen di video ini lagu-lagu apa aja yang pengen buat aku sama Raga reaksiin. Betul. Atau DM ke Instagramnya aku @idulfikri_kdi. Dan Instagramnya Raga DH4_RaigaDeninka. Yes. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam lehoy.